Diyos Marinaldo po sa tuya gabos. Ngunya na Domingo, sa tuyang pinagseselebrar ang solemnidad kang Asunsyon. Pagsakatan sa langit kay Virgen Maria. Sa Santa Misa niya tungunyan, idulot niya to ang sa tuya mga personal na intensyones. Siring man, thanksgiving for all the blessings and answered prayers offered by Doti Monte, Sis Mila Rubio and family, Matias and Ingero family, Celi Delgado and family. In honor of Saint Maximilian Mary Colbe, Saint Joseph, and Nuestra Señora de Peña Francia, offered by Llantero de Sena and family. Intentions: for good health and total healing of Lete Robredo, offered by Robredo family. For safe, good health of Rosalia Asense, Juliet and Janet Villafuerte, offered by Villafuerte family. For safe, good health and financial blessings for Arnaldo Bunyag II and Cindy, Maria Faye Donna Rodriguez, and Arnold Corby. And for safe travel and good health of Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. For safe, good health of Yel, Maria Rodriguez, and Carmen Bunyag. For complete healing of Arnaldo Bunyag, offered by Sis Binang. For complete healing of Manny Vasquez, offered by Sis Lagring. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC family. For safety, good health, and financial blessings for Mary Jane Rodriguez, Roderick, Mylene, Joseph, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy Marie, Luis, Marie, Rafael, Mary, Mina, and Christian, offered by Llantero and Decena family. For immediate job employment of Lodel Lumbria, offered by Sis Ining Lumbria. For eternal repose of the soul of Nena Buencarlo, offered by Doti Monte. For the soul of Oliva, offered by Sis Binang. For the soul of Restituto, offered by Harry Robredo. For the soul of Nena, offered by Sis Lagring Clarina. For all the souls in purgatory, by Mila Rubio and family. For eternal repose of the souls of Aaron, Hilario, Carlos, Nena, Gregorio, Saturnina, Antonio, Epifania, Edgardo, Casiano, and for all souls in purgatory, offered by Llantero and Decena family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Kantaon 1950, pinagdeklarar ni Santo Papa ang dogma kan Asunsyon, ang pagsakat ni Maria sa langit, hawak asin kalag. Tunay mananggad na siya ina nin Diyos. Minawot kan mahal na Diyos na siya makalaog sa langit sa espesyal na paagi. An Agosto 15, pinagseselebrar na bilang espesyal na aldaw ni Virgen Maria, puon pa kan ikalimang siglo. Ang selebrasyon na ini naglakop sa manlain-lain na lugar, sagod na ini maging selebrasyon kan bilog na simbahan. Sa tuyang ipagselebrar, ang katotoohan manunungod kan sa tuyang mahal na ina, asin ang sa iyang espesyal na katungdan sa kaligtasan kan katauhan. Ang selebrasyon niya tungunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, Naga City, asin Direktor kan Prison Ministry. Matindog po ang gabos, asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta. Ang pagkamuot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo, maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, nadahing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Amang langit noon, sinasamba ka kan gabos na linalang. Sa imong kadunungan, ang nagdaraki Kristo, isinakat sa kamurawayan. Sunodon milugod ang sa iyang halimbawa. Siya na nakikisumaro sa pag-umaw sa imo, nakaiba ni Yesu Kristo, asin in Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw ang gabos para sa liturhiya kan pataramon. Di mo na? Ipinapasabot sa satuya kan enot na babasahon na ang babae minarepresentar kan banwaan na pinili ning Diyos. Minarepresentar man ini ki Virgen Maria na pinili ning Diyos, tanganing maging ina kan para tubos. Ninhuli kan sa iyang espesyal na katungdan, siya man nakikiheras sa kamurawayan kan sa iyang aki. Hemateo niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Kapahayagan. Nabuksan ang santuaryo ng Diyos sa langit, as sinahiling ang kaban ng tipan sa santuaryo. Sarong dakulang tanda nagpahiling sa langit, sarong babae na ang gubing aldaw, ang bulan na sa irarom kan sa iyang bitis, asin korona nin kagduang bituon sa iyang payo. Siya bados asin nagkukurahaw sa kulog ning pangaki. Saro pang tanda, nagpahiling sa langit. Sarong dragon na dakula asin mapula, may 7 payo asin 10 sungay,
asin 70 na sa iyang payo. Ginuyod kan sa iyang ikog ani katulong kabtang kan mga bituon sa langit asin inihulog sa daga. Ang dragon nagtunong sa atubang kan babae na madili ng mag-aki, tanganing haluno ng aki. Tulos pakaluwas sa tulak ning sa iyang ina. Lalaki ang aki kang babae, siya ang magkahade sa gabos na banwaan, asin batbat ang sa iyang sitro. Babae, duminulag sa lantad, duman igwa siya nin iirukan, na inandam ning Diyos. Dangan nadangog ko ang sarong tingog na nagkukurahaw hali sa langit. Ngunyan, nag-abot na ang kaligtasan, ang kapangyarihan asin kahadean, nin sa tuyang Diyos asin kapangyarihan nin sa iyang Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang satong simbag, ang reyna duminulok sa imong tuo, masasamnuhan nin bulawan sa uprer. Ang reyna duminulok sa saimong tuo, nasasamnuhan ng bulawan sa Ophir. Ang mga aking daraga kan mga hade, nagdaralaw sa imo, tuminindog ang reyna sa saindong tuo, nasasambahon nin bulawan sa uprer. Ang reyna duminulok sa saimong tuo, nasasamnuhan ng bulawan sa Ophir. Paghimati aking daraga, hilinga, ikilingo ang sa imong talinga, lingawi ang sa imong banwaan, asin harong nin sa imong ama. Taminamaot kang hade ang sa imong kagayunan, sambahon, kuyugon mo siya, tasya ang sa imong kagurangnan. Ang reyna duminulok sa saimong tuo, nasasamnuhan ng bulawan sa Ophir. Dadarahon sinda na maugma asin magaya-gaya pasiring sarong kang hade ninda. Ang reyna duminulok sa saimong tuo, nasasamnuhan ng bulawan sa Ophir. Sa huring aldaw, si Kristo na nagdaog kan karatan, madatong sa kamurawayan. Si Maria, nakikihiras sa iyang kamurawayan, igwaman nin espesyal na katungdan sa pagdarasato sa Diyos nun nakahadean. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad sa katunayan, si Kristo nabuhay liwat sa mga gadan. Enot na ibunga kan mga nagkaturog. Huli sa sarong tawo, duminatong an kagadanan. Huli man sa sarong tawo, duminatong an pagkabuhay liwat sa mga gadan. Kiadan, ang gabos na tawo, nagadan. Siring man ki Kristo, ang gabos na buhay liwat. Alagad lambang saro sa sadiring orden. Si Kristo bilang enot na bunga, dangan mga ki Kristo sa iyang pagbalik. Dangan sa katapusan, kun-an kahadean sa iyang itao na sa Diyos Ama, pakatapos na madaog niya ang gabos na prinsipado, dominasyon, asin protestad. Si Jesus dapat na maghade, sagkod na ang gabos niyang mga kaiwal, ibugtak sa irarom kan sa iyang mga bitis. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Maria nagpahayag kan sa iyang kaugmahan, kan sa iyang dakulang pagtubod sa kapangyarihan nin mahal na Diyos. Hinanyugon niya to ang marahay na bareta, matindog ang gabos.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, si Maria naghidali pabulod sa sarong banwa sa Huda, naglaog sa harong ni Zacarias asin nagtaong galang ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan taong galang ni Maria, anaki sa iyang tulak naglukso. Napano kan Espiritu Santo, si Isabel nagsabi sa makusog na tingog, paladan ka sa mga babae gabos, asin man paladan ang bunga kan sa imong tulak. Si Isay ako na pagsungkoon kan ina nin sa kuyang kagurangnan. Pagkadangog ko kan sa imong taong galang, an aki sa kuyang tulak naglukso sa kaugmahan. Paladan ka na nagtubod huli tam mauutob an sinabi sa imo nin kagurangnan. Dangan si Maria nagsabi, an sa kong kalag nag-uumaw sa kagurangnan, an sa kong puso nag-uugma sa Diyos to sa kong paratubos. Huli ta hiniling niya an kapakumbabaan nin sa iyang uripon, kaya magpuon mo niyan ipagbabantog akong paladan, kan gabos na kapag-arakian. An makakamhan guminibos sa sako ng dakulang mga bagay, banal an sa iyang ngaran, ipinahiling an kusog kan sa iyang kamot, linaglag an mga mukna sa puso nin mga mapaabaw-abaw, pinababa sa indang natutukawan an mga mapangyari, asin initaas an mga mapakumbaba, pinano nin kayamanan an mga nagugutom, asin an mga mayaman isinubol sa kadaihan, inampon si Israel sa iyang uripon, narumduman an kasaiyang pagkamahihirakon, siring sa itinaram niya sa satong mga magurang, sa ki Abraham, asin sa iyang mga makuapo, sa panahon na daing kasagkoran. Nagtulong bulan si Maria duman, asin pagkatapos nagpuli sa iyang harong. An marahay na bareta nin sa tong kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. sarong marahay na aldaw na Domingo po sa Satuya Gabos. Lalong-lalo na sa mga tugang nyato na nagsisimbangon yan online sa laog kan harong o sa biyahe man. Sa indo man na cellphone o sa indo man na TV. Harayo man po kamo sa mga simbahan dahil kan pandemya, huli man kan paghelang, asin karayuan, ini pong misang ini pinapanungod man sa indo. Ngunyan pong Domingo, iyo an solemnidad o halangkaw na selebrasyon kan pagsakatan ni Inang Maria sa kamurawayan ni langit. Assumption of the Blessed Virgin Mary. Puuna ang tao makanuod mangarap, nakanuod naman siyang magtingara sa langit. Nahihiling niya ang mga bituon, asin nangangarap siya na kung anon ang bituon o makaabot sa bituon. Puuna ang tao mangarap, nakataas ang sa iyang mata, asin payo sa langit. Hinihiling niya ang kahiwasan kan langit, asin kagayunan kan langit. Kaya dai magngangalas kung tano-taan mga enot na mga tao, nagpaturugdok nin mga haralangkaw na mga edipisyo, arog bagakan mga pyramids. Mga pyramids, mas halangkaw, mas magayon. Mas halangkaw, mas successful. Mas halangkaw, mas maugma. Achievement, pangarap. Bakusan ang mga pyramids. Ang mga tao, maski sa modernong panahon, nagpatugdok man ng mga buildings na haralangkaw, mga towers na haralangkaw, nagkukumpetensya nga ni. Itong sarong syudad, nagpagibunin halangkaw na tore, saro man na syud na araman na masalang, lalangkawan ko yan, mas halangkaw man ang papatugdok mi. Ninhuli ta status symbol. Nagiging status symbol ang mga edifisyong ini, achievements. Na tinuturusok ang kalangitan. Tinuturusok. Kan nakaagi nga ning
mga bulan, dawa pandemya, igwang mga mayayaman sa Amerika na nag-try, nagpurbar na magsakat sa outer space. Ano? Kapira yan, mga mayayaman yan, nagkapira, duwag kayo dito kung ako nasa sa Amerika. Ano? Naggibusinda nin mga spacecraft, pinalayog ninda, asinyaon sa kaisinda, nakaabot sinda duman sa may, ano yan, kalawakan. Asin nasabi ninda, ay successful ako. Achievement, ini. Tapos itong sarong na, ay ako man, iyo man, mapalayog man ako. O, surunudan na. Gusto man makaabot, bako sana sa space, kundi man sa bulan, kan mga naino tapanahon, ngunyan Mars, gusto man na makaabot sa Mars. Ano? Halangkaw, pangarap. Ini nakatanom sa puso nin tao. Bako man na mahal ang mangarap. Sabi nga ni kayan, libre sanaan mangarap, kaya mangarap ka na. Sabi man ni Pope Francis, ang tao kung diin na tattaong mangarap, diin naman sa tattaong mamuot. Kaya kung ang tao tapos ng mangarap, tapos naman siyang mamuot. Hindi po baga, sabi yan ni Pope Francis. Kaya dapat daida kita magpundo, dai kita mapagal, mangarap. Ta itinauyan kan Diyos sa to. Tanganing makaabot kita, bako sa bulan, o bako sa Mars, o bako sa kalawakan, o bako sa pinakataas na building, o pinakamataas na tore, kundi makaabot sa langit. Sa langit. Ano? Pinakahalangkaw na yan. Ano? Yan. Tano to pinagtao nin kagurangan sa satuya an kapasidad na mangarap itong mag-dream. Ninhulita, gusto nin mahal na Diyos na gamiton taan pangarap na iyan, tangani kitang makaabot sa langit. Taan sarong Kristiyano, pagdaina nangangarap nin langit, napundo naman siyang maging mabuot na tao, maging marahay na tao, nagpupundo naman pati siyang magpangadji. Nagpupundo naman siya na maghinguwa. Ano? Ninhulita naman, ano pa man. Oh, iyo baga, pero pag ang tao daw dipisil, naghihinguwa pang mangarap para sa aki niya, para sa agum niya, ang sarong mayor, naghihinguwa pang mangarap para sa ikakarahay kan sa iyang constituents, iyo baga, mabaksinan, ang pangarap kan mayor, mabaksinan gabos, maski siyaon duman sa pinaka-barisbisan, pangarap niya yan, o di magayon baga, pero pag ang mayor dahil na nangangarap, iyo na sana. Iyo po baga, tapos na. Tama man talaga si Pope Francis. Pag ang tao dahil na nangangarap, dahil naman sa taong mamuot. Iyo po baga. Sabi kan mga banal, ang satuyang kapasidad sa pagpangarap, vehicle, tanganing darahon kita sa pinakahalangkaw na pangarap ng tao, mayong iba, ang kalangitan, ang mahal na Diyos. Igwang sarong pangarap ang sarong padi. Nadistino dahil sarong padi sa sarong parokya. Nahiling daan niya itong parokya, nagatubang da siya duman sa altar, ikot-ikot da siya duman sa altar. Ang pangarap niya duman sa altar, pagkaigwanin magayon, nakisami. Arog kan pangarap man gayon kan mga CRC digdi. Kaya magtabang, Pagtabang di mapagal, tanganing mapagayon ining kisaming ini. Aro ken si pangarap daa, kaitong si padi, gusto niyang mapagayon, sabi niya. Gusto niya, garo, simplihon sa nang bubong, gusto niyang gibuhon nin dome. Gusto niya na gibuhon nin, ito bagang doma, itong pabilog, na garo may luong sa laog, na magayon. Gusto niya, itong pangarap niya, tapos gusto ko na itong bilog na ito sa taas kan kisame, ang pangarap ko kaiyan, gusto ko yan gibuhon na langit. Gibuhon na langit. Kaya nagkuasyanin mga parapinta, maray na arkitek, arog kay arkitek Chenli.
Tanganing gibuhon ang gusto niya. Gibuhon mo arkitek na langit, andom. Sabi niya, sabi kan padi. Sabi kan si, paano yan igwa sa langit? Biglagan niya ano yan, naggibo siya nin perspective. Ano nga gusto mo, Father? Arog nga iniinot da ang perspective. Ano nga igwa sa langit? Mga panganuron, mga bituon. Ito. Pangaduan naman da, aadalan ko nga. Kaduan naman da na perspective, gusto ko nga ang langit, yaon nga ang Holy Trinity. Sabi kan sa Rockman, ini nga ang pangtulo. Yaon nga si mga saints na paborito mo, Father. Yaon nga si Saint Maximilian Kolbe, yaon nga si Saint Joseph. Ito yung baga sa langit yan. Yaon nga duman, arigayan. Tapos sabi kan si Padi, para pangadjian niya, pinagparaisip-isip niya. Sabi niya, kung ini magayon man, taan langit, yaon talaga yan sa kahiwasan. Tapos yaon man si, pangarap man yan, yaon man si Holy Trinity. Taano man ang langit, kung mayo ang mahal na Diyos. Sain ka man kayan, yaon ang langit, mayo ang Diyos. Sain ka man kayan, imposible Sabi man, dapat niya, igwa man niyang mga santo, dapat nga an yang langit, dapat maugmaho na maray. Dapat the more, the merrier. The more saints, the better. Sabi niya, iisip-isip siya. Ay architect, ang gusto ko, inigabos na iralaag mo sa gabos. Bako sa nang saro-saro. Gabos yan gusto ko mailaag duman sa dome. Sa langit. Tapos habang nag-iisip-isip itong padi, garo may kulang. Nag-iisip-isip siya. Garo may kulang. Pangadjinaw naman siya. Pinangaturuganan si Padi. Sa pangaturugan kan Padi, yaon an sa iya, pinupukawan siya ni Mama Mary. Ako, nalingawan mo. Yaon na si Holy Trinity, yaon na si Gabos. Si Santa Maria mayo, bakong kumpleto ang langit. Kung mayo si Mama Mary. So, ngunyan, iyoan sa tuyang pagrumdom sa dakulaon, nakaugmahan kan langit. Pangarap nin tao, pangarap kan lambang saro sa tuya. An makaibanan, an mahal na Diyos, si Santa Maria, sa kalangitan. Mga tugang ko sa pagtubod, ini istorya man sana, pero ini may katotohan, di ba? Ano muna ang langit? Sa maging maugma ka daw, kung yaon ang Holy Trinity, yaon ang Diyos na mayo si Mama Mary. Kita ang mga Katoliko, di ikayan magiging maugma. Yaon si Mama, yaon si Ina. Ano ang leksyon kan solemnidad, kan pagsakatan sa langit ni Santa Maria? Iyo po ini. Kitang mga Katoliko, kitang mga Kristiyano, itaas pirmi ang pagnanaw, ang paghiling sa kaitaasan. Pag may problema, dai magparaduko kan sa imong utang, kan sa imong konsumisyon sa agom, kan sa imong konsumisyon sa chismusang kataid kan harong mo. Sige ka sa naduko dyan, dai itaas mo sa imong payo, asin mahiling mo ang kalawakan ng langit, magtatao sa imo nin kusob, magtatao sa imo nin paglaom, asin pagsakat mo, mahihiling mo, magigurumduman mo, yaon palan si Mama Mary nag-i-smile sa imo, dawa may utang ka. Iyo po ba gano? Dawa, naghihilang ka, may cancer ka, may kung Pedro Dara ka, yaon ka na, di ka na nakakabuhat sa imong pinaghihigdaan, pero yaon ni Santo Rosario, piga para hiling mo sa nasikulog kan sa imong gatok, kung ano man nakagatukan sa imong hawak. Pero alagad dawa, naghihilang ka, ibuklat mo an sa imong mata, asin ituruok mo sa kahiwasan kan langit. Asin mahihiling mo, yaon si Mama Mary, mag-aataman sa imo, dai ikapapabayaan sa imong kadifisilan, sa imong mga problema, sa imong kapaghilangan, sa imong inaagihan, dai mo paglingawan, may langit. Matindog po ang gabos. Pagpahayag kan pagtubod,
Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ke Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. pamibinin banwaan, mamibi kita sa satong langit no na Ama, na nagpili ki Maria, poon sa kapinonan na maging ina, kan paratubos nin kinakban. An satuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ke Virhen Maria. Para sa banwaan nin Diyos, tanganing sa tabang asin pamibi ni Santa Maria, ina ni Jesus. An samong paratubos, maipamibi ninda, an presensya ni Jesus sa bilog na katauhan, mamibi kita. Bendisyon ni kami, huli ke Virhen Maria. Para sa namamayonin banwaan, tanganing sa tabang ni Virhen Maria, Reyna ning katuninungan, sa indang hingawahon na magkaigwa nin danay na katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Para sa mga miyembro kan sa tuyang parokya, na nagadan na makamtan manlugod ninda ang balos nin kamurawayan duman sa langit, sa kaibahan nin Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, huli ki Birhen Maria. Para sa satuya gabos na uya sa misang ini, tanganing satuyang mapagdanayon, sa panugang kamurawayan ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. O Diyos na mamumuton, linigi ang samuyang mga puso, tanganing samuyang maninigong, akoon si Kristo na samong buhay. Huli ki Hesu Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asin sa indong atang, maako lugod kan Diyos amang magakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mamumuton, ako ining atang nin sa imong paglingkod. Iniitaas mo si Santa Maria sa kamurawayan, nin kalangitan,
huli kan sa iyang pamibi. Tabangi kaming mabuhay na kaiba mo ngunyan, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasala kita sa kagurangnan sa tuyang Maninigo Diyos. asin dapat. Totoong maninigo at sindapat matanos sin nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa saimo na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak kandong awon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan asin itao mo huli sa iya an paraligtas nin tawo an aki mong si Heso Kristo sa mong kagurangnan. Kaya anhukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Maluod po ang gabos. Kagurang na ni kananggadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya pinasaloiban sa God sa pasyon, nagkuha siya kan tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanya manin kalis, asin giraray magpagsalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini paggibohon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan,
Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, na ina kan Diyos, ni San Jose, sa iyang agum, kan mga banal na apostoles, asin martires, Maximiliano Kolbe, asin Santos Gabos, na kaidtupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang magakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas sa tugon na pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, kagurangan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas, saktan, sin manligtas sa gabos na kapukisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Heso Kristo.
Kristong kagurang na ni ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan tinataw ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod ang gabos. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggi, kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan ining sakramentong samuyang inako, makadara lugod samo, sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, siring na si Birhen Maria, isinakat mo sa kalangitan, huli kay Heso Kristo, samong kagurangnan. Amen. Maluhod po, gabos, sa pagpamibig kang Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang mahihirakon, Asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imo, ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaraning kagadan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadara kan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihinguwa sa paghanap ning bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapagantabay na kamot. Bendisyonian sa mong mga paghinguwa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganin asin daman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi mi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapaingaluan na daing kasagkuran. Itaumo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, mag-aawas sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan, asin magdarasa mo, sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Hesus Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. Matuka po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre J.S. Aguilar. Ang satuyang mass sponsor as in choir, Adonai's Love Community. Salamat po. Salamat man po sa satuyang altar servers, acolyte, lectors, lay minister, and presensya kan sisters of the Little Mission for the Deaf as in ang sa indang pag-iriba, siring man sa tuya gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan tamang po ang PBN Broadcasting Network as in Converge sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network as in Converge Channel 9. Siring man ang misa nin banwaan madadalan sa Facebook live streaming. Madadalan man po ini sa YouTube. I-search lang po. Misa nin banwaan. Asin sa tuya pong i-like, asin i-share sa satuyang mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa harayong lugar na daing nakakapag-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. bago ko po itao ang huring bendisyon, sa tuya po unang papangadyon and pray over
para sa mga naghihilang, lalong-lalo na sa mga yaon sa saindang mga harong. Amen. Idukoan mga payo asin maghagad nin bulong asin umay sa mahal na Diyos. Makapangyarihan asin mamomoto na Diyos, poon sa kapinunan, kan panahon, linalang mo ang tao, ginibo mo siya, nakabaing mo, asin tinawan mo siya nin kusog, bagsik, nin hawak, tanganing makapagserbi sa imo, makapag-umaw sa imo, ika binisto ninda bilang Diyos na parabulong, an El Rafa, sa mga propeta, ika nagpatotoo, kan sa imong kapangyarihan, sa lumang tipan, mahal na kagurangnan, ika nabisto na nagbubulong na Diyos, makapangyarihan na Diyos. Asin ini nangyari sa kapanoan nin mga panahon kay Hesus Kristong kagurangnan, sa iyang persona, binulong mo ang mga naghihilang. Ngunyan sa kapangyarihan ni Espiritu Santo, Espiritu ni Hesus Kristo, hinahagad mi na pumadigdi ka sa lambang saro sa samuya, urog na sa mga tao na nagdadalan ngunyan sa TV, na parehas na pagbulong kan Diyos sa lumang tipan, sa pagbulong kan Diyos sa persona ni Hesus Kristo, asin ngunyan sa mga panahon na ini, hinahagad mian sa imong kapangyarihan, bulungon mo po kami, tawan mo nin kaumayan, an samuyang mga naghihelang na awak, pisikal man, asin espiritual. Sa samuyang mga kahilangan, sa hawak mahal na kagurangnan, dutaiman kan sa imong kamot na nagbubulong, an samuyang mga tugang, nangunyan nagsasakit, nin hilang sa payo, hilang sa ugat, hilang na day mga maluyaan paghiling, nagkukulugan payo, mga high blood, sa hilang sa puso, diabetic, sa kidney, sa bituka, sa gabos, sa mga anuman ng mga virus, asin bakter na yaon sa hawak na nagtataonin kahilangan, asin peligro sa samuyang mga hawak, mahal na kagurangnan, pakibulong. Dutaan mo ang samuyang hawak, lalong-lalo na ang samuyang mga tugang na yaon mo niyan sa harong, nag-aarang kan sa imong pagmangno. Inipo gabos, lugod, samuya man na makamtan. Mahal na kagurangnan, bakusan ng mga helang sa hawak ang samuyang inaarang ngunyan. Bakusan ng ang samuyang mga pisikal na mga kaluyahan na inahagad minin kusog ngunyan na momentong ini. Kundi man ang samuyang mga panluluya sa sakalag, ang samuyang mga nakakapagabat sa samuyang kalag, ang kasalan, ang samuyang mga maraot na bisyo na nakakapagabat sa samuyang pagkabuhay, kagurangnan pakibulungaman, kagurangnan pakiayusaman an gulo asin raot sa samuyang pagkatao, hawak man asin kalag. Bakusan ang hawak asin kalag, kagurangnan ang samuyang inahagad nin pagbulong, ang samuya man ang mga emosyon, uyang mga pagmati, kagurangnan pakibulungaman, ang mga may hinanakit, ang mga may daitataong magpatawad, ang mga may ikim-ikim na mga kulog sa buot, taon na ni bilang, dai nagtitirinuan, kay nagpatawad, igwang pagkaanggot, pakihali aman kagurangnan, pakibulungaman, tanganing magkaarayos, ang samuyang mga relasyon, ang samuyang mga emosyon na nagdadara sa mo sa kasalan, kagurangnan hinahagad mi man nin pagbulong. Ini po gabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesus Kristo sa mong kagurangnan, asin man sa pamibi, makusog na pamibi ni Santa Maria Birhen, Nuestra Señora de Peña, Francia. Amen. Ang pasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan sa gabos. Anama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na an misa. Salamat sa Diyos.